Duaning ngantah kasor. Sayuwakti sakadi ngwewehin Pamit, pamit. Masih. Wantah pakantennyané sané agung punika kabuat Ida kakertin Ida. Ya, tunggu, Mbok, ya. Mundur dulu, Mbok, ya. Agamané. Sané kautamanipun, sané patut tuwekang ri kayun Sang Mangda Senéta. Maparyanti iwang, ngetuang ledek-ledek ri sajeroning Sang Grihasta Asrama. Yan sing ngilangin wiakti, acepang sané mautama. Sané sandang pikayunin nyangkepang swadarman iraga maurip ring jagat sekala. Yan wilangin sakadi pidabdab pamargi ri kauripan puniki. Punika wantah ketekang kauripan marupa paileh sané patut margiang kadasarin antuk madasaranga pamargi sané rahayu sané patut. Wénten kadagingin iraga dados manusa sané sampun kajangkepin sané kabaos Tri Pramana, Bayu Sabda kalawan Ida. Wilangan wiakti pidabdab-pidabdabe puniki. Yaning kantun alit napi sané patut kalaksanayang punika taler yéning sampun marupa daha utawi teruna punapi, punapi patutipun. magentos nuju parilaksana risampuné tua utawi werda, raris punapi palaksanaannyané. Mari sato kanti sapunika, dados né peteng. Mangkat punika pah-pahan pamargi, kauripané manut satua daging catur asrama. Inggih wilangan titiang, catur asramané kaping kapertama, nénten wénten tios, brahmacari, wantah galah malajah angraga, ngunutang, mangrereh kaweruhan ring jagat sekala. Sané kaping kalih, inggih malih wilang titiang sané kaping telu, sané kabaos wanaprasta. Wanaprasta punika kadabdabin antuk araga ngincepang ajah-ajahan agama nuju kasubagian sekala kalawan niskala. Sané kabaos taki-takining suaka guna widya punika karereh ring sajeroning agama pidabdab pikayun sané becik. Nggih, kaping untat malih baosan titiang punika. Sané kabaos biksuka sampun ngancan-ngancan tasak kaweruhan agamané nuju ngungsi sunyantara, nuju ngungsi kalepasan. Punika patut, Ratu Ida Dané titiang. Wénten pidabdab kawangun kulawarga ring paumahan. Jero utawi griya sané mangkin baosang titiang, sané kabaos grihasta nika. Nah, jani suba wareng ngraha Kama Jaya Kama Rati, suba dadi suami istri, apapun hasilnya bentukan dum jak dua. Dum bagi dua. Nah, taruh. Adut, adut. Adut kita dari Adut jauh ini. Ah, ini pasang. Nah, lepas. Sadéréngé janten sampun wikan dumun ri sajeroning agem brahmacari, uning sané kabaos indria saking aji kaweruhané. Oh. Pikayun, wantah sastra agama, sastrané punika anggén tuntut, anggén titi pangancan. Nggih, munggah. Om Surya Jagat Pati Dewam Surya Netram Sri Bolokam Gruwam Dewam Maha Satyam Brahma Surya Jagat Pati Om Pranamya Baskaram Dewam Sarwa Klesa Winasanam Pranamya Aditya Siwartam Mukti Mukti Wara Pradam Om Raring Sah Parama Siwa Aditya Ya Nama Swaha. Ning wilangin sadurungnyané nabdabang kasukertan jagat, kaluihang keluarga, pikayun sané suci, dabdabang dados pikanten jagat, Kelawan niskala punika becik moksartham jagadhita, ya ca iti dharma. Mawinan maurip ri sajeroning akuéhang punika sampun majanten kadasaring darma satu, darma laksana, tur maning darma karya punika margiang. Mangkin puniki riwilangan titiang, tingkah lan parilaksana sané patut margiang ri sajeroning masaomahan utawi makurenan ri keluarga mangda dedeg lan trepti. Ah, tekap-tekap ya. Ah, tekap-tekap. Langsung belah. Punika sakadi pidabdabé wikan ngraksa anak luh, anak istri, saking welas asih, saking tresna asih, tan dados sasaran patukas, dados nemu duhkita. Yén sampun asah asih asuh sang alaki rabi, niscaya ngamolihang sané kabaos keluarga sejahtera lan bahagia. Nggih. Purwadaksina ping tiga. Tiga malih jebos. Khusus menang, bukan menang wikan. Masuk ke grahasta asrama, sampun sah alaki rabi. Srana becik sané kabaos suputra. Nggih, tepuk tangan niki sampun sah. Sampun masuk ke grahasta asrama. Kembali, kembali. Mangkin tenang niki, ané istri tenang pakai kaki kiri. Nggih, tenang. Pakai kiri. Kiri. Wah, kayun sané wiakti, sukil raksasa, rakan itu sang larang. Grahasta asrama. Dia lor ini, ya, ini, lor ini. Keras, keras, keras. Pakai kanan. Pakai kanan. Oh, pencak kan jadi. Belah, hati kalau, oh, mau pecah, mau pecah, mau pecah. Saking pedagang-dagang. Aing. Ah, negak. Ini pedagang. Asen, asen. Kalau dia pegang. Asen, asen. Itu dia, dia, dia. Yang tambah, yang tambah dia. Dia masih Tadi jangan gitu. Masih lama main, para yang dapat, dapat, dapat. Lanjut deh. Main, Dek, Bang, Dek, mau kurang ini, jauh, jauh. Utang saking pedagang-dagang niki adalah, ya, bahasa cara mangkin adalah komunikasi. Komunikasi antara pengantin lanang lan pengantin istri. Nggih, komunikasi niki tetap dijaga sampai umur berapapun kita menikah harus selalu komunikasi yang baik. Nggih, mangkin ngiring kita pedagang-dagang. Nggih. Mangkin ané istri nang itu malu matanja dan jero, jero alat lanang tiang jagi madolan. Sarwa magenapan sing pasar. Sing pasar. Yang ada sarwa magenapan sing pasar. Nah. Kalau nak dagang pilih-pilih malu. Numbas ajengan malu. Tiang numbas ajengan. Tiang numbas ajengan. Nah. Pes nih, Bang, nasi nih. Nah. Nih, pes nih, tadi ada. Pes nih. Janji nah, jero. Oh, janji nah, jero, nika. Cina balik jebos, ya kirang yang transfer. Mriki jero motumasan. Nah, niki ring keluarga, nggih, ring keluarga harus ada nasi, sesuap nasi sehari-hari. Nika tugas nak lanang, nggih. Tugas nak lanang, kéngkén carané pang jumah itu selalu ada nasi. Nggih, gitu. Ané istri itu masih jumah itu harus ada nasi. Nggih, harus ada nasi, itu perkara dalam kamu, nggih. Nggih. Nah, bagi aku lupa aja. Nggih. Nih, dados aja. Ajeng bedik kan ya, ajeng. Masih puyung ya. Puyung ya, nak, banyak kan ya. Ajeng bedik kan, ajeng ya. Saling suap, saling suap. Saling suap ya. Apa dari? Beda di, beda di. Nah. Ini nyemak deh. Nah, yang tadi cepat bareng-bareng tadi. Mak dek, mak dek, silang limo, silang limo. Ah, boleh. Yén nasi dek, yén bedek. Bedik nih. Dari liu. Lipstik hilang yén. Ayo suap. Suap, saling suap, saling suap. Be kan, Bang. Nah, nasi naik. Tepuk tangan niki nggih. Mangda selalu rukun niki nggih. Sauripé pang bisa saling bersuap, saling memberi dan saling menerima. Nggih. Mangkin bantu beragam nggih. Niki jadi madolan sarwa magenepan bahwa kehidupan ini tidak selalu manis. Nggih, kadang-kadang panas. Nggih, kadang-kadang pahit. Buka kita dagangan, buka dagangan. Niki, niki, niki jero tiang ada pampinan. Memang sana kebat saput dah. Nah, apa nih beli jangan itu beli jangan di sana. Ber, ber. Nah, gitu. Pampinan. Niki jero, niki tiang ada pampinan. Di mana di? Memang, pampinan itu artinya lambang kesucian. Nggih, bahwa suami istri itu harus selalu berpikir yang baik. Nggih. Bukan kan sik-sik basa-basa. Nah, sarwa magenepan itu ada misi, adanya jaé, kan jaé. Nah, jaé artinya beli, beli. Tiang ada jaé niki beli. Beli, beli, tiang ada jaé. Nggih, titiang nas mangda beli rajin megaé. Oh, tiang rajin megaé. Niki wénten taler mang kénten, kesuna. Niki wénten taler kesuna. Nggih, bahwa suami istri itu kadang-kadang uripe seperti itu, nggih. Mangkin uyah. Nah, nggih, kadang-kadang hidup itu pahit, nggih. Kadang-kadang asin, tapi kita harus selalu bersyukur bisa mengarungi kehidupan ini. Nggih. Nggih. Nggih, terus Maria. Ada yang, ada yang, jawab. Pak, sik, cabut ya. Panglu, panglu. Import panglu. Panglu. Ini apa, Pak, sampai robek ya? Nggih, sampai robek. Nggih, robek menik, betul nih, Pak. Ada yang, ada yang. Nggih. Ayo, ke belakang, ke belakang. Pok, satu. Nah, kejengit, kejengit, kejengit. Gek nanem. Ah, gek nanem. Tanam kan itu, di perusahaan jurusan tuh. Ini di jang, jang. Ah, pulas, Pak. Ah, keladi, keladi, jang. Tembe tidak busan, oh, ya, nih. Lemak, lemak. Kelas deh. Besik limo anggo. Ya, besik. Ya, keladi, keladi, keladi. Ah, nadi, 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 nadi. Nadi. Empok, empok, empok. Terus busan, empok. Nah, pang lenong, pang lenong, pang lenong. Nah, boni, boni. Kebo, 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 main. Kebo, kebo, udah main. Nglaksanayang alaki rabi niki sampun méweh nunggilang pikayun sané setunggal. Mangda ada Mangdané manut taler punapi raga nglaksanayang griasta. Niscaya pacang ngamolihang suka duka larané punika rikalaning raga mapidabdab keluarga santosa sejahtera né punika. Né, gén bintik. Lihat kok. Ewon kok. Langsung song asang. Oh, dia bilang ngacung. Oh, mangun. Wénten katur banten upakara pawiwahan pawidi wedana né punika. Maka cihna pastika pamarginnyané maka manut lening para buddha kala. Mangkin ke muka, Jai. Ke muka. Ring pasakti punika, maka jangkep ke manen jangkep. Waduh pisan. Resepang manut wali pawiwahan sané mangkin. Tuntunan lan uger-uger di sajeroning nglaksanayang pawiwahan sakadi mangkin puniki. Taler sampun punika kaulati kaniscayan yané datuek. Sané prasida micalang leteh-leteh punika wantah upakara kemawon sabiakala. Suci ning tan kaleteh icalang sarwa sebel kandel sané wénten ring padéwékan madados suci nirmala, boya ngulurin kambuh kéwanten. Tur maning ijebang sané kabaos, kamebang kalawan kamaputih, mangdané suci rikalaning ajagi ngrereh ngluluh. Ipun wirarune sasampun jangkep makakalih adung punika kalawan. Nyantos prasida raris ngalimakang pasemetonan makadi wewarangan sané doh dados tama, sané akéh madudure nandep watu-watu tur maning pawewarangan kabaos. Di mana Farah beli sandal tuh, Kak? Loh. Di kawannya. Waktu ini beli baju kebaya. Ini dia couple nih sebenarnya. Cuma warnanya nih yang beda. Kok bisa? Kok nggak putih-putih keduanya? Tumben tante lihat loh. Tante mau beli ah, biar couple sama Kak Ara. Ya. Yang warna apa? Putih juga. Ada yang, ada yang, ada yang, ada yang. Apa? Putih. Hah? Udah cantik. Belinya Kak Umi 2 tahun. Sakit apa enggak? Sakit apa enggak? Entar juga ya. Rikalaning laksana yang riak. Dedeg sang ubah. Nika baos nang bagusan ini aku. Muga ring kauripan Ida ring sang anak. Iya, iya. Iya, iya, iya. Ngoyo, ngoyo, ngoyo. Ini arah apa nih semalu? Kawinan ketiga. Ada tamu mirip. Wangun keluarga langgeng lan sejahtera. Bangun kan, bangun kan, bangun. Mang Tito nenek. Sané kabaos Suputra. Apa itu? Kotak apa? Bulat-bulat. Pakulun Sang Hyang Brahma Agni, ilangakena sahananing mala lara roga ring anggan Sang Dampati sareng kalih. Prasida amangun rahayu nglarang rasa asrama. Om Sriang Bhawantu, Sukhang Bhawantu, Purnang Bhawantu, sama sampurna Bhawantu. Daya pantang menjadi jaya sami, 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 sami. Parama Siwa Tuang Mulyang Siwa Tatwa Parayana Siwa Siwa Pranata Nitya Jati Jaya Nama Jayati Jaya Mamulia Yasa Yasa Mapanoti Siwa Sekala Mapanoti Sarwa Kala Putra Widya Suda Suda Waryati Suda Nama Swaha. Nrika anjakan sang istri kawangiang punika, tatkala punika taler para déwata. Ring niskala angayu. Nanging yéning nénten kawengiang, pitui sampun ngamargiang upacara suci. Sami punika nénten pacang ngotuang pala ayu. Semoga lancar. Ya, semoga lancar. Akhirnya. Oh, inggih, nawak titiang ring Ratu Ida Dané sang rauh. Rauh riki prasida titiang aturang ayah. Sangkan gegita, sangkan wénten sang anangun karya wiwaha, sakadi mangkin. Oh, sapunika taler parindik sakadi sikian titiang tambet. Mantuka ring sang miragi sakadi agegita katur puniki aksa. Yén kadi bebaos ring jero titiang aturang ayah, pastika sampun nénten manut ring jeroan pikayun, riantuk katamet titiang kalintang, aksamayang sakadi titiang, titiang nunas geng rena pangampura pamekas ring Ida Dané Sang Maraga Pradnyan. Indik carita dita malih. Samoyang sakadi titiang sané ngaturang gegita sakadi mangkin puniki Ratu Ida Dané sinareng sami. Mangkin pacang sineb titiang. Riantukan titiang taler kabanda antuk galah sakadi mangkin raya jaga sineb titiang antuk paramasanti. Menawi sami puniki sané katur, yéning nénten manut ring sajeroning pikayun aksamayang. Nah, riki sida atur titiang sineb titiang antuk paramasanti. Om Santi, Santi, Santi. Om. Wus suud. Ngantian kéné, ngantian majaja. Ikutin mobilnya. Mang, aturin sini, Mang. Ini libur puasanya. Bang, cepet nak nasi, lemes deh.